Mejuah-juah man banta kerina Moria GBKP i japa pe kita ringan. Sibenaken ka me gundari PA-nta guna tanggal 7 seh 13 Februari 2021. Guna mbenaken PA enda mari lebe kita ras ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur Bapa, i bas Kam nemani kami mentasi wari-wari geluh kami. Ipelihara Tuhan kami, ipekena-kenandu kami. Tuhan, seh bas paksa enda, ate kami pe erbahan PA Moria i tengah-tengah runggun, i tengah-tengah gereja kami. Tuhan si masu-masu kami, gelah ngasup kami ngikuti PA enda alu mehuli. KesahNdu si Badia ringan bas pusuh kami, ngajari kami tetap kerna sura-sura Tuhan. Gelah arah kataNdu sendah Tuhan, ngasup kami ngangkaisa, ngasup ka kami makekensa bas kegeluhen kami. Tetaplah kami kerina nggeluh i bas kata Tuhan. Terpuji Kam Bapa, termulia Kam arah PA kami enda. I bas Yesus Kristus kami reh ertoto ku Kam. Amin. Senina-senina Moria, si jadi bahan PA-nta, wari enda PA peteluken kita i bas tahun enda, ibuat i bas Masmur 127 ayat 3 seh ayat 5. Iogeken kami kata enda man banta, Masmur 123, bagenda nina, "Situhuna, Tuhan kap si mereken anak-anak e. Pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Sangap kap kalak si melala anak panahna si bage, ndigan pe la ia tertaluken, tupung jumpa ras embangna i pengadilen." Bagenda kata Dibata, si ras-ras kita enggo megikensa. Moria si kelengi Tuhan, i bas ayat 3 ndai ikataken, "Situhuna, Tuhan kap si mereken anak-anak e." Kai akapndu ertina Tuhan si mereken anak-anak e? Anak e, e me kap si nursur Dibata. Adi kataken si nursur, Ia merekensa. Ia nursurkensa ku tengah-tengah jabuta. E maka ban jenda yang diturunkan, yang diwariskan. Anak e warisan Dibata. Jadi adi pemere akapndu i bas Dibata nari, yang diturunkan Allah, semuanya pasti yang terbaik. Ras e uga kal pe mehuli. E maka anak e meherga sebab rehna i bas Dibata nari. Rehna i bas Dibata nari. La kengasupen manusia guna ngelitken tuah i bas tengah-tengah kegeluhenna, tapi Dibata. E maka ban jenda anak e pemberian Allah yang sangat berharga. Sebab Dibata mereken anak ku tengah-tengah doni enda, lako banci ia ipebelin-belin, ipekena-kena jadi teman Dibata pekena-kena doni enda. Jadi anak e itamakenna ku tengah-tengah kegeluhenta, sura-sura Dibata lit i je e me kap, gelah anak si ibereken Dibata ku tengah-tengah jabuta ipekena-kena, irawat bagi si ngena ate Dibata, ras dahinna ikut njaga ras mpekena-kena doni enda. E me anak. E maka Dibata nge mengizinken sekalak nande guna natang tuah. Tapi labo ngatakensa lit Moria si langa natang tuah, berarti la ngena ate Dibata. Labo bage. Saja si enggo pe natang tuah, berkat Dibata reh arah anak enda man banta. Si langa natang tuah pe lit nge pasu-pasu Dibata ku bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Ngerana kita kerna anak, karena anak itu adalah hal yang sangat berharga i bas Dibata. I bas ayat 4 enda ikataken anak dilaki e pemere Dibata. I je ikataken anak dilaki enda berdasarkan konteks. Ya, berdasarkan konteks paksa si e, i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel, lit rusur peperangen, selalu menghadapi musuh, imbang-imbang. Nah, jadi bangsa e banci kataken bangsa yang harus selalu berjuang. Bangsa Israel e harus selalu berjuang untuk mengamankan negaranya, gelah ula sempat ikuasai kalak si deban atau dijajah bangsa yang lain. E maka yang diharapkan i bas e me kap anak dilaki untuk bisa berperang, untuk bisa membela negara, membela rakyatnya. Anak dilaki, labo berarti je la meherga anak diberu, tapi dalam konteks peperangan yang selalu diutamakan ke depan adalah anak laki-laki. Anak dilaki e minter arapken membela bangsa ras negarana. E maka ikataken i je, anak dilaki e arus ntelap ras tepat sasaran desken anak panah e. Adi idahndu pe bas gambar enda, desken anak panah. Anak panah e tepat sasaranna ras tep nina bage datna kai si men tujunna. Anak panah e bage me iarapken. Jadi anak panah si banci iarapken ndai la banci lang e lit i bas didiken, bas tangan pembidiknya, ditentukan oleh tangan pembidiknya. Jadi adi Dibata ndai mereken anak man orang tua, man banta Moria, ibereken Dibata anak man banta, Dibata mempercayakan kita untuk menempah anak ini sesuai dengan anak panah si mbisa enda. Berarti di tangan kita inilah ditentukan oleh tangan pembidiknya nina ndai. Soal uga loncatenna ku darat bage, uga dauhna tembaken busur panah e, itu ditentukan oleh pembidiknya. Berarti orang tua, nande ras bapa. Adi kita bas PA Moria, si bahas nande. Nande menentukan kehebatan seorang anak panah. Uga ia hulina, uga ia hebatna. Jadi, betul-betul i je tugas diberikan Allah kepada nande. Man kita orang tua, ditentukan oleh tangan nina ndai, berarti di tangan kitalah. Kita yang membentuk anak panah e, seh maka banci ia melesat jauh dan tepat sasaran. Bas tan orang tuana, bas tan nande. Alu bage iarapken nande pe lalap berjuang, lalap berjuang, uga maka anak e tetap tuhu-tuhu jadi berarti jadi anak panah si mbisa. Uga carana orang tua membentuk anak gelah banci jadi anak panah si mbisa ndai, gelah banci jadi anak si tepat sasaran seh tujunna erguna man kalak si deban, la banci lang dari kecil, sejak dini. Anak-anak enda ibabai erlajar ku bas Kata Dibata, ibabai erlajar kerna orat nggeluh, ibabai erlajar kerna sosial sekitarnya, ibabai erlajar bersolidaritas, ermediate. Karakter-karakter Kristiani ditanamkan kepada anak mulai dari kecil. Uga nande memberikan waktunya man anak, membentuk pola pikir anak, membentuk cara kerja anak, membentuk cara ngerana, ngajari, ngepkepsa, bimbingsa, wari lepas wari. Di tangan kita, di tangan nande, gelah anak e terbentuk dengan baik. Labo berarti hebat kita, tapi bageken isuruhken Dibata man sekalak nande. Selebihna e, Dibata membentuk anakta e. Karena anak itu datangnya dari Allah, uga kal pe belinen nge pengangkan Dibata kerna anakta asangken pengangkanta kerna anakta. Sebab Dibata yang membentuk dia, Dibata si nusurkensa, Dibata si mberekensa, Dibata si erbansa anak e bas bertin nari. 9 bulan anak e itatang bas bertin nande. Tapi labo ngasup nande namaken cupingna, i ja banna bagi ate-atena. Dia hanya sebagai tempat, bertinta enda hanya sebagai tempat Allah menempa. Tapi si tuhuna Dibata nge kerinana menetakkan, i ja matana, i ja cupingna, i ja tanna, i ja nahena. Allah berkarya bas bertin nande untuk membentuk seorang manusia. E maka, ndauh kal nge belinen penandai Dibata kerna anakta, asangken kita nande, amin pe kita natangsa, bas bertinta nari ia mulai rehna, tapi labo melala pengangkanta kerna anakta bandingken ras Dibata. I bas pengangkanta si kurang pe, i bas kurang penandaita kerna anakta, la kita terlepas tetap membimbing ia. Si arak-arak, si ajari, si babai, si dampingi. Uga kin selaku anak si ngena ate Dibata i tengah-tengah doni enda. Selebihna, Dibata ncukupkensa kepentaren man anak e. Berarti kita tidak boleh lepas tangan, amin pe pengenalan kita akan anak sedikit, tapi la kita banci lepas tangan. Uga banci siara-ara ia, sipekena-kena, siajari. Adi rikutken bas gambar enda idah maka nande e mbabai anak e ngoge pustaka, nuriken Kata Dibata. Kenca dung oge pustaka, iajarken ka man bana kerna orat nggeluh. Uga kin anak-anak si mehuli i bas lebe-lebe Dibata ras lebe-lebe manusia, anak si bujur, anak si ermediate. Uga anak enda secara sosialnya, banci ia ngenen kalak si deban, ngenen lingkungenna ras mpekena-kena lingkungenna. Uga anak enda nandai keluarga besarnya. Uga anak enda pentar i bas cara pemeteh, ilmu pengetahuan, enda kepe lalap ibabai iajari sekalak nande. Bage me kita menempa, gelah anak e pagi entelap. Entelap dingen e ersumekah ia dem alu kebijaksanaan, melala kal kalak pagi si terkuatkan, terhiburkan, termotivasi arah anakta enda. Bage me iarapken wari si sendah bahan PA-nta. Jadi, lit je ngaruh orang tua membentuk dia menjadi anak panah si mbisa. E maka bas ayat 5 ikataken, anak enda me kari, anak si bage maba kesangapen man keluarga, man bapa nande. Anak si enggo ididik, enggo irawat, enggo ipekena-kena, ibimbing sesuai ras Kata Dibata, bage pe orat nggeluh erpengangkan, berkarakter Kristiani ninta waktu sosialisasi. Anak si bage bertumbuh ia menjadi malang man Tuhan. I bas ia bertumbuh malang man Tuhan e, mbabai bana tehna bujur, tehna mehuli, tehna erkeleng ate. Bujur ningen e, dia secara moralnya baik. Secara moralnya baik. E maka bujur ningen e adil perlakuannya. Seri pengenenna, seri atena keleng. Bas pendahinna dia bertanggung jawab. Kai pe dahin e man bana endesken, dungina alu mehuli. Em anak si ngena ate Dibata. Bage min kari bertumbuh anakta enda. Em si maba kesangapen man keluarga, si maba kesangapen man bapa nande, si maba kesangapen man gereja ras masyarakat. Anak si malang man Tuhan, nggeluhna bujur mehuli, bermoral baik dan bermartabat baik, ertanggung jawab, jujur, punya, lit integritasnya yang baik, terandalkan i japa pe ia. Bas kantor pe pagi terandalken bage, ku juma pe terandalken, tiga pe pertiga-tiga pe terandalken, menjadi aparat keamanan pe terandalken. Karena apa? Jujur dan bertanggung jawab. Bage, ke mana pun anak kita ini, labo harus kerina pagi jadi pegawai negeri anak-anak e, lang. Labo harus kerina pagi jadi angkatan bersenjata, lang. Tapi apapun profesi anakta e pagi, i japa pe ia erdahin, kai pe si ilakokenna, dia terandalkan. Em si maba kesangapen e. Apalagi gundari bas zaman IT. Beluh ia bas IT enda terandalken, terarapken ia i bas ndahiken dahin gereja, dahin-dahin perpulungen bage. I bas ia mediate man keluarga, terarapken ia jadi benang penjarumi man keluarga. Terarapken ia nampati masyarakat si deban. Terarapken jadi kepala desa dari hal kecil yang dikerjakannya pun, apa pe ikerjakenna e malem ate kalak. Enda me. E maka katakenna je, ku japa pe pagi anakta e terandalken sikap ras ia maba kiniulin. Selanjutna, adi nen bas aplikasina, anak dilaki bali ras anak diberu, bas paksa si genduari enda. Apai pe e pemere Dibata nge. Tuhu ndai abai ayat 4 anak dilaki katakenna rikutken konteksna. Tapi gundari konteks kita, lihatlah bahwa anak laki-laki dan perempuan sama-sama pemberian Allah. Apai pe Dibata si mberekenca ras anak e apai pe meherga. La beda anak dilaki anak diberu, seri, apai pe bas Dibata nari rehna. Berarti perlakuan kita kepada dua anak ini sama. Anak dilaki anak diberu seri siban ateta keleng, bimbingan kita, keperlunna, cukupken keperlunna, tentu pasti nge beda keperlun dilaki ras diberu, tapi apai pe sicukupken keperlun geluhna. Bas ia erkemalangen man Dibata tetap kita muat bagin je andil i bas ia gelah ngasup erkemalangen man Dibata. Arapenta kai? Kenca anakta enda itepa, itepa ia, kai dage harapenta sura-suranta ke depan? Ya, anak si enggo itepa i bas Kata Dibata ndai, si enggo isuruh Dibata kita membimbingsa, ngarak-ngaraksa, negu-negusa, apa harapan kita? Anak e bagi batang buluh. Uga kin batang buluh e, tupung nguda tatapna ku datas. Ngatakensa, dia punya cita-cita ke depan. Lit sura-surana dan dia menggapai, berjuang menggapai cita-citana, e tatapna ku datas e. Berjuang dia, i bas perjuangen e pe lalap ingetna Dibata, labo ban beluhku, tapi Dibata si ngaturkensa, Dibata si njujuri, Dibata si ngajar-ngajari aku, sampai dia mendapatkan cita-citanya ke depan. Enda anakta, arapenta i bas anakta ndai bage. Kenca i bas masa ia berkarya dan berjuang, la ia lupa engkawal orang tuana. Dahndu batang buluh e, iapitna buluh si enggo metua. Jadi si nguda biasana arah tinggi rehna. Ikawitna buluh si metua e, itatangna gelah ula murah nggedup, gelah ula murah mbulak. Bage me anak-anakta ndai, anak dilaki, anak diberu yang kita harapkan tadi, si enggo ndai kita berjuang natah-natah ia, enggo sidampingi ia, harapenta ke depan dia akan menjadi bawa kemalemen ate man orang tuana, e kap maka ndai sangap kalak si lit anak panahna bage nina bas ayat 5 ndai. Anak dilaki, anak diberu berjuang ia bersama-sama, natah-natah bapa nandena. Berjuang ia engkelengi bapa nandena, mehamat man bapa nandena, banci enggo ganjangen pemetehna, ganjangen sekolahna, tapi la pernah ilecehkenna orang tuana. Dia bersama-sama bergandengan tangan untuk merawat, membimbing, nampati bapa nandena ka. E maka si peteluken, adi enggo pe gedang, enggo seh pe cita-citana, la ia lalap jurgak, adi enggo gedang ia, ia rungkuk ku teruh. Ngatakensa kai akapndu, merendahkan hati. Merendahkan hati, tatapna ka ulihi ku teruh. E maka ipekenana kutana, ipekenana keluargana, ipekenana gerejanya, ipekenana bangsana. Dia merendahkan hati, kai si banci kuban, kuban guna kiniulin. Enda tertanam i bas anak-anak. Bagi batang buluh enda, jadi adi kalak Jahudi ndai banna bagi desken anak panah, erkiteken bageken situasi kegeluhen kalak Jahudi, adi kalak Karo banci ban bagi desken batang buluh, supaya anak ini enggo pe uga ganjangna mulih ku teruh, natap ku teruh, ada keinginannya untuk berbuat lebih baik, lebih baik, dan lebih baik untuk keluarganya, gerejanya, masyarakatnya, ras negarana. Jadi la lit keegoisan i bas anak, bas keberhasilenna la akapna ia sekalak berhasil, tapi i je terlibat kerina keluarga, terlebih Dibata. E maka mulih ngena ku teruh uga pekenasa. Istilahna marsipature hutana be nina kalak ah sipinjam. Uga ia mpekena kutana, akhirnya anak-anak menjadi berkat bagi tahun pelayananta sada tahun enda, anak-anak jadi pasu-pasu. Enda me harapenta arah PA-nta sekali enda, jadi kerina Moria berjuang bersama kita membentuk anak-anak kita untuk menggapai masa depan yang lebih baik, tapi tetap erkemalangen man Dibata. Anak-anak e meherga, anak-anak e pemere Dibata, kita didik, kita bawa dia seturut kehendak Tuhan. Selamat ber-PA, selamat menempa anak jadi anak panah si mbisa. Bujur, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo nengkehken kami kataNdu, maka iberekenNdu kepercayaan man kami guna menempa anak si ipelimikenNdu tengah-tengah jabu kami. Mbabai anak-anak gereja kami, anak-anak perpulungen ras anak sekelewet kami, malang man Tuhan, gelah jadi anak-anak si berintegritas, anak-anak yang bisa berkarya ke depan, membangun dirinya, gerejanya, keluarganya, bangsa ras negara enda. Sampati kal kami selaku nande untuk bisa menempa anak ini, rikutken kengasupen si iberekenNdu man kami. Ras selebihna Bapa, Kam bercampur tangan i bas kerina kegeluhen anak-anak kami. Terpuji Kam Tuhan, i bas Yesus Kristus kami reh ertoto ku Kam. Amin.